Le vent chaud de Séville fouettait les rideaux de la chambre, emportant avec lui l'odeur salée de la mer lointaine. Quand Camille surprit Juliette en train de pleurer seule sur le balcon, un verre de vin brisé à ses pieds. « Je ne peux plus faire semblant », murmura Juliette d'une voix tremblante. Ses yeux noirs fixés sur l'horizon où le soleil se couchait comme une blessure ouverte. Camille, figée sur le seuil, sentit son cœur se serrer. C'était le début de la fin. Ou peut-être le commencement d'un chaos qu'elle avait elle-même invoqué. Camille avait toujours cru que la vie à Séville serait un exil paisible après la mort de sa mère. Installée dans cette ville andalouse aux ruelles pavées et aux orangers en fleurs, elle partageait avec son père une maison modeste près de la cathédrale. Un havre de souvenirs fanés. Mais l'arrivée de Juliette avait tout changé. Comme un orage d'été qui balaie la poussière accumulée. Son père, un Français expatrié depuis 20 ans, avait rencontré Juliette lors d'un voyage d'affaires à Paris. Elle était une artiste, une peintre aux mains tachées de couleurs vives, venue s'installer en Espagne pour fuir un passé qu'elle évoquait rarement. À 40 ans, Juliette portait une beauté sauvage, cheveux noirs bouclés, peau olivâtre héritée de ses origines méditerranéennes, et un regard qui semblait percer les âmes. Camille, du haut de ses 25 ans, avec ses cheveux châtains ondulés et son air perpétuellement mélancolique, s'était sentie immédiatement intriguée par cette femme qui entrait dans leur vie comme une bouffée d'air frais. Les premiers jours furent marqués par une politesse distante. Camille observait Juliette préparer des dîners aux saveurs françaises ratatouille, coq au vin tout en discutant littérature avec son père. Proust dit que l'amour est une illusion, lança un soir Juliette, ses yeux croisant ceux de Camille par-dessus la table. Camille rougit, sentant une chaleur inhabituelle monter en elle. Était-ce de la jalousie envers cette intruse qui ravivait le sourire de son père? Ou quelque chose de plus profond? De plus interdit? Au fil des semaines, la maison s'emplit de rires et de musique. Juliette installa son atelier dans le jardin, où elle peignait des paysages andalous imprégnés de mélancolie française. Camille, qui travaillait comme traductrice freelance, se surprit à passer plus de temps là-bas, prétextant aider à ranger les pinceaux. « Tes yeux ont la couleur des oliviers sous la lune », murmura un jour Juliette en essuyant une tache de peinture sur la joue de Camille. Ce contact fugace envoya un frisson le long de son échine. La tension montait imperceptiblement. Lors d'une fête de quartier, sous les lumières des lanternes, Juliette dansa le flamenco avec une grâce envoûtante. Camille, adossée à un mur, ne pouvait détacher son regard. « Viens danser avec moi », invita Juliette, tendant la main. Leurs corps se frôlèrent dans la foule, et Camille sentit une étincelle s'allumer. Ce soir-là, rentrant tard, elle surprit son père et Juliette en train de s'embrasser passionnément sur le balcon. Une pointe de douleur la transperça non pas pour son père, mais pour elle-même. Les nuits devinrent agitées. Camille rêvait de Juliette, de ses lèvres, de ses mains. Elle se réveillait en sueur, culpabilisée par ses pensées traîtresses. C'est mal, se répétait-elle. Mais l'attraction grandissait. Un après-midi pluvieux, alors que son père était absent, Juliette l'invita dans l'atelier. « Regarde cette toile, dit-elle, dévoilant un portrait inachevé qui ressemblait étrangement à Camille. C'est toi qui m'inspires. » Leurs regards se croisèrent. Et pour la première fois, Camille osa poser une question. « Pourquoi es-tu venue ici ?» Juliette hésita. Puis raconta son passé, un mariage raté à Paris. Une femme qu'elle avait aimée en secret. Une vie brisée par les conventions. Camille sentit son monde basculer. Juliette était comme elle, attirée par les femmes.
Cette révélation ouvrit une brèche. Elles parlèrent des heures, partageant des confidences. La vie est trop courte pour ignorer ses désirs, murmura Juliette. Camille, le cœur battant, effleura sa main. Ce fut le premier geste intime. Innocent en apparence, mais chargé d'électricité. Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions. Elles se croisaient dans la maison, échangeant des regards complices. Camille se sentait revivre, comme si Juliette avait rallumé une flamme éteinte depuis la mort de sa mère. Mais la culpabilité rongeait. Et mon père, se demandait-elle. Juliette, de son côté, luttait contre ses sentiments naissants. C'est impossible, se disait-elle. Mais l'attirance était irrésistible. Un soir, lors d'une promenade le long du Guadalquivir, Juliette s'arrêta sous un pont. Camille, je ne sais pas ce qui m'arrive. Elles s'embrassèrent pour la première fois. Un baiser volé sous la lune andalouse. C'était doux, intense, comme un feu d'artifice intérieur. Mais à leur retour, le père de Camille les attendait, un air suspicieux sur le visage. Le doute s'insinuait. La relation secrète s'approfondit. Des rencontres furtives dans l'atelier. Des caresses volées. Camille découvrait l'amour vrai, profond, avec une femme qui la comprenait comme personne. Juliette, quant à elle, revivait sa jeunesse à travers Camille. Mais les ombres planaient, la peur de la découverte, la trahison envers un homme qu'elles aimaient toutes deux à leur façon. Le secret devint un fardeau. Camille et Juliette multipliaient les précautions. Mais Séville, avec ses rues étroites et ses voisins curieux, semblait les épier. Un matin, alors que le père de Camille partait pour un voyage d'affaires à Madrid, elles se retrouvèrent seules. Enfin, soupira Juliette, attirant Camille dans ses bras. Elles passèrent la journée à explorer la ville comme des amantes, visite de l'Alcazar, pique-nique dans les jardins, baisers cachés derrière les fontaines. Je t'aime, avoua Camille ce soir-là, allongée nue aux côtés de Juliette. C'était la première fois qu'elle prononçait ces mots depuis la mort de sa mère. Juliette, les larmes aux yeux, répondit, moi aussi. Mais cela nous détruira. Elles firent l'amour avec une passion fiévreuse, leur corps se fondant dans la chaleur espagnole. Camille se sentait vivante, libérée des chaînes du deuil. Mais le retour du père apporta des tensions. Il remarqua les regards échangés, les silences complices. Quelque chose ne va pas, demanda-t-il un soir. Camille balbutia une excuse, mais le doute s'installa. Juliette, rongée par la culpabilité, tenta de s'éloigner. Nous devons arrêter, dit-elle à Camille lors d'une dispute chuchotée dans l'atelier. Ton père est un homme bon. Camille, blessée, répliqua, et nous? Notre amour n'a-t-il pas de valeur? La jalousie s'insinua. Camille imaginait Juliette avec son père, et cela la torturait. Un soir, elle fouilla dans les affaires de Juliette et découvrit des lettres anciennes d'une ex-amante parisienne. Tu m'as menti, accusa-t-elle. Juliette expliqua, c'était il y a longtemps. Je t'aime toi. Maintenant. Elles se réconcilièrent dans les larmes. Mais la confiance était ébranlée. Le conflit interne de Juliette grandit. Elle aimait le père de Camille pour sa stabilité. Mais avec Camille, c'était une passion dévorante. Je suis déchirée, confia-t-elle à une amie au téléphone. Camille, entendant par hasard,
Se sentit trahi. Tu regrettes, hurla-t-elle. Leur première vraie dispute éclata. Des mots durs fusèrent. Tu n'es qu'une enfant, lança Juliette. Camille s'enfuit dans les rues de Séville, errant jusqu'à l'aube. Le lendemain, une réconciliation émouvante. Juliette la trouva sur le balcon. Et elles parlèrent cœur à cœur. Nous sommes toutes deux perdues sans l'autre, admit Juliette. Elles décidèrent de continuer. Mais avec prudence. Camille, pour apaiser sa conscience, organisa des sorties familiales, une visite à Grenade, où l'Alhambra les émerveilla. Mais sous les arches mauresques, leurs mains se frôlèrent en secret. La trahison se profilait. Un jour, le père surprit un message sur le téléphone de Juliette, un texto de Camille. Ambigu. Qu'est-ce que cela signifie, demanda-t-il. Juliette improvisa. Mais le soupçon grandit. Camille, paniquée, proposa de partir. Mais Juliette refusa. Nous trouverons une solution. Le point de non-retour arriva lors d'une fête andalouse. Sous les feux d'artifice, Juliette et Camille s'isolèrent dans une ruelle. Marions-nous? Fuyons, murmura Camille. Juliette hésita. Et ton père? À cet instant, il apparut, ayant suivi Juliette. Qu'est-ce qui se passe ici? Tonna-t-il. Le choc fut immense. Camille, en larmes. Avoua tout, papa. Je l'aime. Le père, dévasté, quitta la maison ce soir-là. Juliette et Camille restèrent seules, enveloppées dans un silence lourd. Nous l'avons détruit, pleura Juliette. Camille, tenant sa main, répondit, mais nous nous sommes trouvés. Les jours suivants furent un chaos émotionnel, appels manqués. Regrets. Tentative de réconciliation. Juliette décida de partir pour Paris, croyant que c'était la seule issue. Je ne peux pas te demander de choisir, dit-elle à Camille. Mais Camille refusa, je choisis toi. Elles passèrent une nuit d'adieu passionné, mélange de larmes et de caresses. Au matin, Juliette fit ses valises. Mais Camille l'arrêta, reste. Affrontons cela ensemble. Le père revint, brisé mais prêt à parler. Une confrontation familiale déchirante s'ensuivit. Comment avez-vous pu? Cria-t-il. Juliette expliqua son amour pour Camille, tout en affirmant son respect pour lui. Camille, en pleurs, demanda pardon. Le père, après un long silence, admit, j'ai perdu ta mère, je ne veux pas te perdre toi. C'était le début d'une guérison fragile. Les semaines qui suivirent furent un tourbillon de thérapie familiale et de confession. Le père de Camille, un homme pragmatique forgé par l'exil, accepta progressivement la réalité. L'amour ne se commande pas, concéda-t-il un soir, autour d'une table chargée de tapas. Juliette, touchée, promit de ne pas interférer. Mais le père insista, si vous vous aimez, trouvez votre chemin. C'était une bénédiction inattendue, teintée de tristesse. Camille et Juliette explorèrent leur relation ouvertement. Elles voyagèrent en Andalousie, Ronda avec ses falaises vertigineuses, Cordoue et sa mosquée cathédrale. C'est comme si l'Espagne nous offrait un nouveau départ, murmura Juliette en embrassant Camille sous un ciel étoilé. Leur amour s'approfondit, mêlant tendresse et passion. Camille apprit à peindre. Juliette a cuisiné des plats espagnols. Elle riait, pleurait, se disputait une vie réelle,
authentique. Mais les ombres du passé ressurgissaient. L'ex-amante de Juliette contacta cette dernière, proposant une rencontre à Paris. C'est fini depuis longtemps, assura Juliette. Mais Camille douta. Une jalousie féroce l'envahit. Vas-y. Si tu veux, lança-t-elle lors d'une dispute. Juliette partit, laissant Camille seule avec ses démons. À Séville, Camille erra dans les jardins de l'Alcazar, repensant à leur histoire. Ai-je tout gâché, se demanda-t-elle. Le père, sentant sa détresse, la consola. L'amour vrai résiste aux épreuves. Camille réalisa alors sa propre immaturité, son besoin de grandir. Juliette revint plus tôt que prévu, n'ayant pas rencontré son ex. « Je n'ai besoin que de toi, déclara-t-elle. Elles se réconcilièrent dans une étreinte fervente, promettant transparence. Leur lien se renforça, imprégné d'une maturité nouvelle. Un tournant vint avec un projet artistique. Juliette exposa ses toiles à une galerie de Séville, incluant des portraits de Camille. Le vernissage fut un succès, attirant des critiques français. « Tes œuvres respirent la passion », commenta un visiteur. Camille, fière, se tint aux côtés de Juliette, assumant leur couple publiquement. Mais une trahison inattendue surgit. Une voisine, jalouse, répandit des rumeurs sur leur relation incestueuse. Le père en souffrit, isolé socialement. « C'est ma faute », pleura Camille. Juliette, déterminée, affronta la voisine. L'amour n'est pas un crime. Le scandale s'apaisa, mais marqua leurs âmes. Elles décidèrent de déménager à Barcelone pour un fresh start. Là, dans l'effervescence catalane, elles louèrent un appartement surplombant la Sagrada Familia. Camille trouva un emploi stable. Juliette un atelier plus grand. Leur vie devint un équilibre entre romance et quotidien, promenade sur la Rambla, dîner romantique, nuit d'amour. Pourtant, le père resta à Séville, visitant occasionnellement. « Je suis heureux pour vous », disait-il, masquant sa solitude. Camille culpabilisait. Mais Juliette la rassurait, il nous a donné sa liberté, offrons-lui la nôtre. Un climax émotionnel survint lors d'un anniversaire. Camille organisa une surprise, un voyage à Paris, où Juliette retrouva ses racines. Elles marchèrent le long de la Seine, visitèrent le Louvre. « C'est ici que tout a commencé pour moi », confia Juliette. Camille, à genoux, demanda « Épouse-moi ». Juliette accepta, des larmes de joie coulant. De retour en Espagne, elles planifièrent un mariage discret. Le père accepta d'être témoin, symbolisant la réconciliation. « Vous m'avez appris que l'amour transcende les normes », dit-il lors de la cérémonie, dans un jardin andalou fleuri. Mais la vie n'est pas un conte de fées. Juliette reçut un diagnostic, une maladie chronique, héritée de son passé stressant. « Ce n'est pas grave », minimisa-t-elle. Mais Camille paniqua. Elles affrontèrent cela ensemble, avec des visites médicales et des moments tendres. « Tu me fais me sentir vivante », murmura Camille. Écho de leur début. La maladie de Juliette progressa lentement, mais elle transforma leur relation en un lien plus profond, plus humain. Camille devint son pilier, organisant des traitements à Barcelone tout en travaillant à distance. « Nous vaincrons cela », affirmait-elle, tenant la main de Juliette lors des nuits d'insomnie. Le père vint s'installer temporairement, offrant son soutien.
Nous sommes une famille. Malgré tout, déclara-t-il. Juliette, affaiblie mais résolue, continua à peindre. Ses toiles devinrent plus introspectives, capturant l'essence de leur amour, des nuances de rouge pour la passion, de bleu pour la mélancolie. Une exposition à Madrid attira l'attention internationale. C'est grâce à toi, dit Juliette à Camille lors du gala. Elles dansèrent sous les lumières, ignorant les regards curieux. Les conflits ressurgirent. La maladie rendit Juliette irritable. Et des disputes éclatèrent. Je ne veux pas être un fardeau, criait-elle. Camille, épuisée, répliquait, tu es ma vie. Une nuit. Juliette partit marcher seule, se perdant dans les rues de Barcelone. Camille la retrouva sur la plage de la Barceloneta, assise face à la mer. Pardonne-moi, murmura Juliette. Elles s'embrassèrent sous les étoiles, renouvelant leurs vœux. Le père, observant leur résilience, trouva sa propre paix. Il rencontra une veuve espagnole, commençant une nouvelle chapitre. Vous m'avez inspiré, confia-t-il à Camille. La famille se reforma. Plus forte. Un moment de trahison finale testa leur lien. Une ancienne amie de Juliette, apprenant la maladie, proposa de l'emmener en France pour un traitement expérimental seul. C'est pour ton bien, insista T.L. Juliette hésita, blessant Camille. Tu me quitterais, accusa cette dernière. Juliette choisit de rester, mon cœur est ici. Avec toi. La guérison vint progressivement. Avec des traitements innovants, Juliette se remit. C'est un miracle, dirent les médecins. Camille et elle célébrèrent en Andalousie, retournant à Séville pour une visite nostalgique. Sur le balcon où tout avait commencé, elles s'embrassèrent. Nous avons traversé l'enfer, murmura Juliette. Leur vie s'épanouit. Elles adoptèrent un chat errant, symbolisant leur résilience. Camille écrivit un roman inspiré de leur histoire, publié en France sous un pseudonyme. C'est notre testament, dit-elle. Juliette illustra la couverture. Un portrait d'elles deux. Des années plus tard, assise sur une terrasse à Barcelone, elle regardait le coucher de soleil. Malgré la trahison, les douleurs, nous avons trouvé l'humanité en nous, réfléchit Juliette. Camille, serrant sa main, répondit, et l'amour? Toujours. Le père, remarié, vint les visiter avec sa nouvelle famille. Vous êtes mon exemple, dit-il. La boucle se boucla, de la perte à la renaissance. Leur histoire était un hymne à la vie. À l'amour non conventionnel. Dans cette Espagne imprégnée de passion française, Camille et Juliette vécurent, aimèrent et inspirèrent. Leur fin n'était pas un happy end hollywoodien, mais une victoire humaine, accepter les failles, pardonner les trahisons, et embrasser l'amour dans toute sa complexité. Séville, avec ses vents chauds, emporta leurs secrets, laissant place à une sérénité méritée.